Bankada opozisaun kestiona governu ladún kombate moras HIV/SIDA iha rai-laran. Maibé xefe governu hatán, governu halo hela kampaña konsiensializasaun. Bankada opozisaun levanta kestaun ne'e iha ámbitu debate Orsamentu Jerál Estadu 2026, loron dahitu iha faze espesialidade, sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, afirma númeru moras HIV/SIDA kontinua aas iha rai-laran. Maibé governu ladún kombate moras refere. Tanba ne'e, nia parte husu governu atu foti medida ka estratéjia hodi kombate ba moras refere. HIV, kombate ka promove? Se kombate karik, kombate ne'e hira ona. Tanba HIV ne'e uluk la iha ne'e ema la koñese, maibé agora ita promove HIV, maibé kombate ne'e sá estratéjia hodi kombate ne'e to'o agora. Númeru hira loos ita la hatene. Entaun ne'e buka ita bele kombate duni, se lae ita promove de'it, maibé nunka kombate. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, moras HIV/SIDA labele kombate, tanba la'ós moras baibain, maibé bele prevene. No daudaun ne'e governu liuhusi Ministériu Saúde halo hela kampaña hodi konsiensializa atu prevene moras refere. Ema dehan kombate ne'e la'ós doensa normál ida. Ida-ne'e kombate ne'e liuliu husi prevensaun. Prevensaun, ita temi karik Covid, Covid hala'o, la'o, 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 dehan kuidadu ida-ne'e, kuidadu ida-ne'e, tanba buat ne'e transmite, hodi iis de'it mós transmite, oin seluk, mas HIV/SIDA ne'e, haree ona katak mai fali husi liuliu, mai fali husi fronteira, ne'ebé kampaña hodi esklarese, konsiensializa, tanba barak liu mai husi sorin balun, hodi ne'e maka. No tuir dadus ne'ebé iha, hatudu katak jerasaun foin-sa'e agora iha risku boot ba moras HIV/SIDA, ne'ebé kontinua sa'e iha rai-laran, agora sa'e ba 2400. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.